nabantwana abancinci ngelihle igama lenkosi obhuti uRhateke. Hallelujah. Amen. Ndivuyile ukumbona after a long time. Amen. Amen. Ndiyabulela kakhulu ukuthi uThixo evulile lithuba lokuba ndize. Uyazi uba ndaze i-decision yokuza ndiyenze ngolwesine, kwafuneke ndihambe ngolwesihlanu. Amen. Amen. So i-decision yokuza bendingazi uba ndizawuba lapha. Amen. But kwakhona izinto ezindinyanzelayo uba ngolwesihlanu hamba. Amen. Amen. Imali yabe ingekho, kwafuneke ndizame uqokelela because hey ukude apha. Akudlalwa. Amen. But inkosi yenza isimanga. Hallelujah. And yazi ndiyambulela man uThixo because ndize ngenye into kwasokwalunga ezinye futhi izinto. Amen. Ezikupreparela umtshado. Ngambona uThixo uba hey uba hallelujah. Ngambona uba ulungile uba because andazi bezolunga nini ezo zinto because bekunezinto nyani bezidinga ukulungiswa nyani. Hallelujah. Amen. But inkosi yabe yathi don't worry zizawulunga zonke. Amen. Ngoku kunye bekugqityezelwa ngoku before inkonzo bekugqityezelwa. Amen. Ngitsho hey inkosi ilungile, yazi inkosi ilungile. So uba ulungile bazalwane ndizama nje ukubulela uthando lwakhe. Hallelujah. And kuyo yonke le preparations ndizibonela nje uthando lwakhe. Amen. Ewe bakhona kwakuba nervous yonke laa nto. Amen. Ubona uba khona uba overwhelmed. Amen. But ke inkosi iba izibonakalisa uba ndikhona. Amen. Amen. So ayikho ke into emnandi njengokuva ukuthi inkosi ikhona. Hallelujah. So yes, ndiyathanda ke bazalwane siye nezwini lenkosi singalibazisanga. Sizolifumana izwi lenkosi kwincwadi kaIsaya. Incwadi kaIsaya chapter 43. I think yiveki ezintathu iveki ndikaphe bhayi ndishumayela phansi kwesihloko esithi understanding God's testing. Amen. Amen. Ukuqonda ukuvavanywa nguThixo. Amen. Ngoba ke ingxaki enkulu xa singakuqondi ukuvavanywa nguThixo, siyathanda ukuthi sigqibele sesi-acta ngendlela erongo xa sidibana neengxaki. Amen. Xa sidibana nee-test si-acte rongo, omnye umzalwane ade adicide nokuye kuThixo ngenxa unga-understand uba inkosi iyakwazi ukumvavanya umntu wakhe. Amen. Amen. Njengokuba iBhayibhile lithi uThixo wathi emlindisile uAbraham iminyaka, emthembise unyana. Amen. uAbraham walinda. Sengathi uAbraham unako nokukhathala ukuthi afa ukuthi inkosi izawuyenza lento. Nako uAbraham uthetha noSara ukuthi kunganjani lento uThixo ayitshilo sizame ukumncedisa. Amen. Avumelana benosara bayazi intoni, hayi ingathi implan eright ngoba inkosi ithe kakade uzoba nonyana. So ayithombo futhi uba uzoba nonyana njani. So masike sizame ukuthi masimenze unyana but kakungene pha kuHagari. Hallelujah. Umkhonzi lona, umkhonzazana lo. Hallelujah. Ungene pha kuye and then kwenziwe unyana. Amen. Wathi sebezamile ke benza ke lo plan uAbraham noSara. Hallelujah. Waphuma ke nyani uIshmael. But inkosi yabuya yathi mna ebendikutshilo ndisakumile ukuthi wena uzaba nonyana kwinkosikazi yakho, hayi kuHagari. Amen. Kwinkosikazi yakho. Amen.
Siyakhumbula ukuthi uHagari uSara iminyaka yakhe ibiseyiphako 90. Lithi iBhayibhile waba nokuhleka ukuthi njani kule age ingenze kanjani lonto ukuba ndibe nomntwana kule age. Hallelujah. Amen. But ke siyazi ke ukuthi kwade kwenzeka wafika uIsaac. Uyaqonda ufika uIsaac vele bebesebe nokukhathala ukuba iyakwenzeka because bajonge iminyaka yabo babona uAbraham bene 100 babona hayi kaloku yayabaphi lonto umuntu utamkhulu abe nomntwana. Amen. Amen. So bayibona ba okay now ke ngokusefika uIsaac siva ukuthiwa nawo uIsaac ukhona lithi iBhayibhile uThixo wafika uAbraham ezomthesta. Hallelujah. Wafika uThixo uAbraham ezomthesta. Uthi Abraham thatha nyana lo wakho omlinde iminyaka, thatha yena bese uhamba naye uye entabeni ethile engiyakubonisa yona ufike wenza idini ngayo umbulala. Wayiva blonde lo muntu umlinde iminyaka lo mntwana xa seyikhona uThixo mhamba ombulala. Hallelujah. But kwadingeka uAbraham aqonde ukuthi akuthetha bani apha kuthetha uThixo. Hallelujah. So njengoba ke kuthetha uThixo uzoyenza indlela noma wenze ntoni ukodwa uzoyenza indlela ukuba aphinde amvuse lo mntwana xa sendimbulele. Ingakho uthi naxa behamba kwafikelela apho ngoba wayikhatshiwe yahamba beyigroup wabamisa abanye wathi hlalana apha namadonki mna nonyana wami sake sinyuke. Into endiyithandayo ayitshoyo uAbraham uthi sizawuphinda sibuye. Akathi ndizophinda ndibuye. Uthi sizawuphinda sibuye because benayo lento ukuthi ewe ndizambulala ke ngoba ndizawubheya izwi likaThixo. But ke inkosi inako ukwenza something imvuse noba imvuse njani. Amen. Hallelujah. But indaba enguyo ke bazalwana ndikho kakhulu kwistory sikaAbraham. Indaba enguyo ukuthi uThixo wamvavanya watesta ukholo lwakhe because ukholo lomzalwane liyatestwa and litestwa ngezinto ezibhlungu. Hallelujah. Amen. Alitestwa ngezinto ezimnandi, litestwa ngezinto ezibhlungu. Othi xa uthi go through zona kube ngathi uzofa. Amen. Hallelujah. Kube ngathi uzofa kanti uThixo utesta nje ukholo lwakho efuna ukubona ukuba uzomthemba na kwezo zimo ezinjalo. Noba uzozama ukuqhushalaza uzozama ngawakho amandla because awakho amandla akazusebenza. Xa uThixo sithesta isivavanya i-aim yakhe enkulu ukuba abantu mabasusa amandla amehlo abo kubo bawabeke kuye because sinengxaki enkulu yabantu abasathemba wabo amandla unokuthemba amandla enkosi. Hallelujah. Amen. Umuntu uzojonga uThixo after eqale wazama yena. Eqale wazama wabona uba uyafeyila abese ungona ke jonga uThixo. Amen. Amen. Okay, so indaba yami ke bazalwane ndithi ke koko ke uThixo ethi mandithethe ngendaba yokuthi masiqonde ukuvavanywa uThixo. Hallelujah. Amen. So namhlanje ke siku Isaiah 43. Amen. Amen. Yafuna siqale ku verse 1 siye ku verse 2. Sibone ba inkosi ithini phayana. Hallelujah. 43 from verse 1. Sive ithini inkosi. So fumana izwi lenkosi Isaiah 43. Isihloko sakhona sithi ukuhlawulelwa kukaSirayeli ukuthunywa kwakhe.
Kaloku ke utsho uYehova umdali wakho Yakobi umbumbi wakho Israyeli ukuthi musa ukoyika. Bazalwane kunento efuneke siyiqonde. Amen. Yeyokuba kule ndlela yokukholwa sizawudibana nento ezoyikisayo. Amen. Haleluya. Amen. Kumele uyiqonde loo nto. Kule ndlela yokukholwa, kule ndlela oyichuzile yokulandela uYesu, uzodibana nezinto ezoyikisayo, uzodibana nezinto ezizawufuna ukuveza kakubi nokholo lwakho. Amen. Kuthi xa ujonga ubona uba yho kuba ngathi andikholwa. Amen. Uyozifumana izinto ezinjalo. Kodwa nantsi into uThixo ayitshoyo, uthi sukoyika. Zikhona into ezoyikisayo, kodwa sukoyika. Akho mntu ongavela athi sukoyika kanti azikho into ezoyikisayo. Amen. Haleluya. Amen. Isizathu soba uThixo athi sukoyika, musukoyika, kungoba zikhona izinto ezoyikisayo apha endleleni. But kudingeka abantu abazo-understanda ukuthi zikhona ezo zinto ezoyikisayo. uThixo khona unathi. Amen. Mama qhubeka ke mama. Ngifuna uqale phaa kule ndawo ethi musukoyika. Musa ukoyika ngokuba ndikukhulule ngokukuhlawulela. Musa ukoyika ngokuba ndikukhulule ngokukuhlawulela. Ithi le nto bazalwane, ngamanye amazwi uthi uThixo ebantwaneni bakhe, njengokuba ndikukhulule ngokukuhlawulela, ucingela uba ke ngoku ndingakushiya kwi-danger, ndikushiye wedwa? Hayi. Ukhona umhlabelelo othi I don't believe he brought me this far to leave me. Andikholwa ukuba angandithatha andisuse lezweni ukuba zondishiya nje apha. So uthi ke ngokuThixo apha, yazi le nto uba ndikukhulule ndikuhlawulele. So musa kukoyika because angeke ndikuhlawulele, ndikukhulule emandleni esono, ndikukhulule emandleni kaSathana, kanti ndizawube ndikushiye kwezi zinto ezoyikisayo, ndikushiye nje kanjalo. So musa ukoyika ngoba mna Thixo okukhululile, okuhlawulele. Haleluya. Ndim lo owenze le nto. So awunasizathu sokoyika. Amen. Haleluya. Awunasizathu sokoyika. Ndifuna uyiphinde mama, uqale kulapho musa ukoyika. Haleluya. Ngicela simamele bazalwane. Musa ukoyika. Musa ukoyika. Ngokuba ndikukhulule ngokukuhlawulela. Ngokuba ndikukhulule ngokukuhlawulela. Yebo. Ndikubizile ngegama lakho ungowam. Ndikubizile ngegama lam ungowam. Haleluya. Hey, if unga-understanda ukuba wena ungokaThixo. Amen. Haleluya. So loo nto ithi uThixo abangabakhe uyabakhusela. If unga-understand uba ungowaThixo, bekungekho sizathu sokuhamba woyika yonke into uSathana azama ukukoyikisa ngayo. Amen. Kunabantu abangathathi i-decision, abangathathi step esiya phambili ngoba baboyika ukuthi what if ndizawufeyila, abe uThixo ethe hamba iya phambili, athi abelibele ukuthi umuntu xa nditshona. Khumbula uthi uThixo kuMoses, amen, babajongene nolwandle olubovu, akathi kuMoses vula ulwandle kuqala ube soxelela abantu bahambe. Uthi uThixo baxelele bahambe. Amen. Haleluya. Baxelele bahambe baye phambili. Bahambe baye phambili njani kunolwandle.
Haleluya. Bacelele bahambe ngoba into ebalulekile eqala kukukholwa and uthatha i-step sokholo uye phambili. Ngokuthatha i-step sokholo uye phambili then uThixo uzokwenza imimangaliso, avule izinto ezi-impossible, asuse izinto ezibukeka zingeke zakwazi ukusuka. Ngokuthixo wethu unguThixo okwazi ukushintsha izinto abathi abantu ngeke zakwazi ukushintsha. Uyakwazi ukumuva intaba, uyakwazi ukumuva izinto ezingamuveki. uThixo lwesimkhonzayo lowo. Haleluya. Amen. Uthi wena ngikubize ngegama lakho, uthi ungowami. Amen. Amen. Hallelujah. Andithi nangoku into zakho uyazikhusela. Amen. Ingako nangoku ukhona i-insurances. Amen. Umuntu athi akuthenga imoto abese iba ayi-inshora, uyi-inshora for ntoni? Uyayikhusela ukuthi noma kwenzeka ntoni ukwazi ukuba ibe insured. Haleluya. Uyayikhusela. Andithi noma ngabe unomzi wenza sure ukuthi uyawubiyela. Ubiyelela ntoni? Ukukhusela. So yonke into onayo uyayikhusela. Ucingela uba uThixo xa ethi wena ungowami uyohlulwa intoni ukukhusela. Amen. Hey, hallelujah. Xa ethi uThixo ngowami ithi lonto i-protection i-guaranteed. Hallelujah. Xa ethi uThixo ngowami ithi lonto i-provision i-guaranteed. Angeke kuyeke ingakathi uDavide bendingumntwana sendimdala ngoku andikaze ndimbone okaYehova elahiwe and andikaze ndimbone even inzala yakhe ibheka. Hallelujah. Amen. So it means ingakathi aphinda athi uDavide athi uYehova umelusi wami andikuswela nto. Amen. Ngamazwi uThixo xa abangabakhe uyabakhusela, abangabakhe uyanikela, kuthiwa uyabonelela. Amen. Uyabonelela kwabangabakhe. Ndifuna namhlanje noma ngabe bekuyintoni ikwenza woyike, noma ngabe yintoni ibikwenza ukholo lwakho lube ncinci, namhlanje phuma ukholo lwakho luvuselelekile ukuthi wena you belong to God. Amen. Yabona xa usathane izinto, amen, ube seyisusa ifocus yakho akwenze ufocus kwizinto ezingahambi kakuhle, uyeke ifocus ukuyibheka kuThixo. And then kulapho ke ngoku ifear ingena khona, ukoyika kungena khona because amehlo akho asukile kuThixo aba kwizimo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So uthi wena ungowami. Amen. Ibe seyithini xa iqhubeka mama? Xa uthi uwele emanzini yoba nawe. Xa uthi uwele emanzini akuthethwa nje ngamanzana, kuthethwa ngamanzi amaninzi, kuthethwa ngamanzi amakhulu akhukhulisayo. Uthi xa uthi uwela kulo manzi ndiyamba nawe. Ngamazwi akumele woyike ukuthi kulamanzi mhlambe ngoba emaninzi nje mhlambe kunezilwanyana, kune-crocodiles or anything. Amen. Okanye ayatshona kakhulu. Uthi uThixo don't worry, ndinawe. Xa uthi uwela emanzini ndinawe. Amen. Kunamaxesha ekholweni uzive ukuthi yabona ngondiwele emanzini amaninzi. Amen. Okanye ndiphakathi emanzini amaninzi and andazi noba kuzoweleka na, but ndizothi namhlanje uthi uThixo ndinawe. Amen. Isekuthini ke ngoku uzayikholwa naloo nto noba uzojonga amanzi lango kuwo uyeke ukujonga yena. Amen. Hey, hallelujah. Hallelujah. Uyabona uPeter ngelixesha uYesu ebonakala ehamba phezu kwamanzi, and then ngapha abafundi bakaYesu base kwiboat. Amen. Xa bembona uYesu bese uPeter ebuza ukuthi ukuba nguwe yitsho nami ndize ndihamba apha phezu kwamanzi. uYesu uthi yiza.
Amen. After ethe uyiza uPeter kanga bebuza imibuzo emininzi wabe wangena wahamba. Hallelujah. Ekuhambeni kwakhe amandla amehlo akhe bekuYesu and kwahambeka phezu kwamanzi. But uthe kuba wasusa amehlo akhe kuYesu wakhumbula hayi man ngiphezu kwamanzi. Hallelujah. Ekukhumbuleni kwakhe kwangona eqala ethezika. Amen. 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 Ngoba into yenza abantu bazike nje kungenxa yokususa amehlo akho kuYesu. Kungenxa yokuba ulibala ukuthi uthe unawe. Amen. Man, sulibala uthe unawe. Kweso simo noma ushiywe ngabantu uthi yena ngeke ngikushiye mina ndinawe. Amen. Hayibo mina ngithetha mina sowushiwe even nabazalwane uthi uThixo mina ndinawe. Amen. Ifuna ke ngoku ibe sekuthini uyayikholwa nalonto. Amen. Uyayikholwa nalonto. Uthi ndinawe xa uhamba phezu kwamanzi ndinawe. Qhubeka mama. Nasemilanjeni ayisayi ukukufilisela. Hey, xa ukwenzeka ukufune ucrosse umlambo, uyaqonda umlambo. Umlambo akusangamanzana, kodwa ngamanzi amaninzi, ngamanzi anako ukuthi kufuneke ukwazi ukuswima. Uthi ngeke utwilisele. Amen. Awusoze utshone because nginawe. Amen. Hallelujah. Amen. Nkosi yami, ebazalwane uthi umhlabelelo endleleni yonke nguJesu osinqobelayo. Hallelujah. Endleleni yonke asizinqobeli ngoba mhlambe sikwazi ukulwa. Amen. Amen. Asikrosi le milambo ngoba sikwazi ukuswima. No, but kungoba uthe unathi. Amen. Hallelujah. Kungoba uthe unathi. Uyabona xa uThixo nawe. Hey, wenza even nezinto ebezinokuba ingozi kuwe. Zivele zibe transport yakho yokukuwelisa. Amen. Hallelujah. Amen. Izinto ebezinokuba ingozi kuwe zibe transport yakho yokukuwelisa. Amen. Jonga uJona even if waphuma entandweni kaThixo, but ukugwinywa kwakhe yinhlanzi. Akho muntu osake seva ukuthi ugwinye inhlanzi waphuma ephila. But ngokaThixo, because uJona benayo uThixo, even if bephumile entandweni kaThixo wayethashisha endaweni bayeNiniva, kodwa uThixo wahamba naye. So uThixo wathumela inhlanzi enkulu yamgwinya, and ukumgwinya kwayo, amen, yaba yitransport kaJona. Hallelujah. Amen. Yayitransport kaJona yayomkhwifela kule ndawo uThixo athe makaye kuyo. Amen. Hey, Nkosi yami, wathi mase iphuma waphuma powerful kabi. Waphuma engasoyiki nix. Njengoba beya ngapha eTashishi ngoba eyoyika, kodwa ukuphuma kwakhe enhlanzini waphuma sengasoyiki kwanto. Sengasoyiki kufa. Amen. Hallelujah. Amen. Ngithi mina uThixo uyakwazi ukuthi asebenzise izinto ebezinokuba zibe nobungozi empilweni yakho, but azisebenzise zibe yitransport yakho yokukusa ngapha. Amen. Zikuwelise kulamanzi amaninzi. Zikuwelise kule milambo. Hallelujah. Amen. Kulothixo esimkhonzayo lowo, qhubeka mama. Xa uthi uhambe emlilweni akuyi kurhawuka. Yo, leyo ke banayo singathi abantu abangumzekelo wayo ngalamadoda amathathu kuDaniel. Hallelujah. Banobungqino obungcono ngalento ethethwa apha. Kuthiwa apha noba uhambe emlilweni awunokurhawuka. Amen. Hallelujah. Umlilo angeke ukutshise. Amen.
Anamaneva nabazalwane. Amen. Akuthiwa awuzungena emlilweni. Kuthiwa nokuyangena awuzukuchisa umlilo. Amen. Amen. Akuthiwa uzungena. Uzongena and uzova futhi bandisemlilweni. Uzoyiva hit yokuba usemlilweni. But iBhayibheli lithi umlilo ngeke ukuchise. Amen. Amen. Uzoyiva ifuthe lomlilo, but umlilo wona ngeke ukuchabalalise. Hallelujah. Amen. Kulamadoda amathathu indasuka wawenza umlilo wasuka wachisa ezizinto ababebotshwe ngazo. Awu Nkosi yami. But impahla ababezinxibile zanganuki even umsi. Amen. Uyayibona bengathi insomi lonto. Amen. Kaloku impahla into elula nje ukuthi ibambe umlilo. But impahla yabo yangezange ukhethe umlilo. Hallelujah. Amen. Wavele umlilo wayochisa lento ababebotshwe ngayo qha. Amen. Kwade kwatsha even aba ababebaphosa. Hey Nkosi yami. But aba baphosiwe bangake batshe. Instead babonakala behamba bekhululekile. Hey, uthi la Nkosi, uthi besingafaka amadoda amathathu na. Uthi omnye ewe besifaka amadoda amathathu. Uthi kodwa ngondibona u4. Nkosi yami. Uyabona ba lento ayithilo ngabe ukuthi ndinawe. Amen. Lamadoda ayi-experience. Hallelujah. Uthe ngapha noma ningena emanzini amaninzi dinani. Hallelujah. Noma ningena phakathi emlilweni engeke unichise. Amen. Ngoba vele uthe unathi. Hallelujah. But lamadoda ayi-experience lawo nto. Amen. Yayibona iBhayibheli ayithethi into engamampunge. Ngoba apha kuIsaiah ithethiwe lento ukuthi uthi Inkosi noma ungena emlilweni ngeke uchise. But futhi kwihistory bakhona abangena emlilweni bangatsha. Yayibona iveza lonto ba izwi likaThixo liyinyani. Lento ebhalwe eBhayibhelini iyinyani. Ngoba yayibona kuyipruvekile lento. Amen. Ipruvekile. So ithi ke ngokulonto uyayikholwa na ukuthi nakwesakhe isimo unawe. Amen. Ngoba he is the same yesterday, today and forever. Akathinti. Nkosi yami. Amen. Amen. Andithi sithi wena ongaguquki ihlala nami. Akaguquki uThixo wethu. Amen. Lento abayiyo kubo ngokuya useyiyo nakuthi ngoku. Amen. Into ayidingayo inye ukuba simkholwe, kuba sithembe yena yedwa, singabi nalo elinye ithemba ngaphandle kwakhe. Amen. Hallelujah. Singabi nalo elinye ithemba ngaphandle kwakhe. Then sizombona uThixo ezibonakalisa. Uthi emililweni ngeke nihawuke. Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Woo! Hayi Nkosi yami, uthi la Nkosi lamadoda endiwabona amatsha. Angathi asenkonzweni. Hallelujah. Ngathi asenkonzweni lamadoda. Mamelani bazalwane, akawaboni lamadoda ephuma emlilweni. Uwabona ehamba apha emlilweni. Kwadingeka yona Inkosi ibakhuphe ithi phumani madoda kaThixo. Bona abebengawufuni ubaleka bahamba pha kuwo. Bahamba pha kuwo. Hallelujah. Ngamanye amazwi uyabona nditsho naba bantu abasifaka kulo mililo sawuphinda sikhutshwe kwangabo. UThixo avelenze sure ukuthi avela yeke futhi sihlale kulo mlilo. Amen. But instead avelenze njena sisonwabe siphakathi kulo mlilo. Hallelujah. Anamaneva nabazalwane avelenze uThixo
wonwabe ungazi nawe uba ijoy evelaphi le kodwa uphakathi emlilweni ngoba abanye abantu bacingela uba ijoy uyoyiva xa sodlulile emlilweni uthi uyakuvisa ijoy uphakathi. Amen. Uyakwazi ukukuvisa ijoy uphakathi emlilweni. Amen. Avele uthi xa kwenze nje wonwabe phakathi and akuhlalise apha phakathi. Amen. Athi abantu abakufakile bawuphinde bakukhuphe. Amen. Haleluya. Amen. Bawuphinde bakukhuphe aba bakufakile. Amen. Ahlale nawe phawubawo. Ahlale nawe phawubawo. Ndizothi mina bazalwane uyamkholwa na uThixo kunawe. Uyamkholwa na uThixo ukuba unawe. Amen. If uyamkholwa akudingeki bazalwane abantengentenge. Amen. Akudingeki bazalwane abazawuba ngathi ngama-wheelbarrow bebane bephushwa. Yabona abazalwane abamkholwayo uThixo abathi xa bedibana nee-problems bayeke kwanto bayeke kukhonza bayeke anything. Amen. Because badibene nee-problems aba-understandayo uba uThixo nabo bamkholwa bave bamkhonze kakhulu uThixo. Ayaya nabaneva na abamkholwayo uThixo uba unabo bamkhonza kakhulu xa bedibana nee-problems because ba-understanda ukuba nguye yedwa isolution. Ngoba lokhu iyawuncedana into ukuthi uthanda ukukhonza because of nee-problems andizukhonza. Kubani kanti ozosolve i-problem? Ingxaki ukukholwa ukuthi i-problems zizosolva sithi. That's i-problem. Once wayeka ukukholwa ukuthi wena unako ukusolve i-problem zakho ube sowuthemba inkosi, loo nto izakwenza umkhonze kakhulu kunakuqala. So izakwenza loo nto singabi nabantu esabane sibahumba sithi yiza izokhonza. Amen. But sizawubane abazalwane zonke ii-problems zizawubane zibaphusha kakhulu uba mabaye enkosini. Amen. Akhathaliseki noba i-problem ivela kweliphi side. Amen. Bulise umama engena. Haleluya. Akukhathaliseki noba i-problem ivela kweliphi icala. Mandiyiphinde loo ndawo. Akhathaliseki noba i-problem ivela kweliphi icala. Amen. Ngoba uSathane uyakwazi ukusebenzisa even abazalwane. Amen. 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 And then ube sothi yo andizuye enkonzweni because lokho andifuni ukudibana nalo muntu ohlezi enginikeza i-problem phaa enkonzweni. Amen. Andikhathali noba i-problem ivela kweliphi icala. But loo nto mayingabe sisizathu sowungeza enkonzweni. Amen. Anabaneva nabazalwane. Ndeva mani inkosi ithetha le nto. Andikhathali noba ivelaphi i-problem. Loo nto mayingakwenzi kube sisizathu songeza enkonzweni ngoba uzanga kuloo muntu usekuthini. Amen. Noba ngabe loo muntu lowo usenkonzweni okwenze loo nto but uzanga kuye usekuthini. So wena khonza uThixo kakhulu kunakuqala. Amen. So if usiyayiqonda into ukuthi uThixo nathi izawusenza loo nto simkhonze kakhulu kunakuqala. Amen. Andani wanyayiva nabazalwane le nto. Haleluya. If usiyayikholwa ukuthi uThixo nathi iza kusenza loo nto simkhonze kakhulu. Haleluya. Amen. Mama ngifuna umphinde uverse 2. Xa uthi uwele emanzini ndoba nawe nasemilanjeni ayisayi kukumfilisela. Uyayiqonda ukuthi most yabazalwane banale nkolelo yokuba uThixo uba nabo xa izinto zihamba kakuhle. Amen. Kulapho beva uThixo unabo xa izinto zihamba kakuhle.
ubeve banabo ubungqina cause izinto zihamba kakuhle uThixo unabo. Amen. Xa into zihamba kakuhle. But uyeva apha ukuthi uThixo uthi ngizaba nawe xa kunjani. Amen. Apha ezinto ezikhankanywa apha zizinto ezingekho mnandi, zizinto ezibuhlungu, but uthi Thixo ndinawe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyafuna namhlanje indlela omjonga ngayo uThixo ithinje. Yeke ucingele uba hayi uhamba noThixo because izinto zihamba kakuhle. Hallelujah. Amen. Amen. Titsho mna zingahambi kakuhle yazi uThixo nawe ulapho ufeyila yazi uThixo nawe ulapho kulofeyila kulonto yazi uThixo nawe ulapho. Amen. Bazalwane. Amen. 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 Uthi nihambe emanzini amaninzi but ndinani yazini loo nto ndinani. Nidibana nemililo uthi yazini ndinani. Umlilo yinto entle. Xa ungena nje emlilweni ungena endaweni entle. Awungena endaweni entle ungena endaweni ebuhlungu. But isimanga sento umlilo ngokweBhayibhile uThixo uyawusebenzisa kakhulu. Uthe pha kwiNdumiso 66 uthe thina uyakusenza sibe njengegolide sibe njengesiliva. Amen. Uyakusivavanya asitheste njengesiliva. Hallelujah. Amen. So umlilo even though thina siubona kuyinto ebuhlungu eyoyikekayo, but uThixo uyawusebenzisa kakhulu ukusenza kuphuma ubugolide apha kuthi. Amen. uThixo uyawusebenzisa wona ukukhupha zonke izinto ezingadingeki apha kuthi ukuze kuvele ubuThixo apha kuthi. Amen. Umlilo lo esiwoyikayo silile kakhulu kanti uThixo ungona eveza icharacter yakhe apha kuthi ekha ubuThixo apha kuthi. Amen. Andithi utheka lokuyena ungumbumbi thina siludongwe. Amen. If we understand kakuhle ukuthi indlela okubunjwa ngayo uzoyiqonda ukuthi xa sebebumbile kwagqitywa kufuneke ke ngoku kube sedlula emlilweni ukuze le nto ibe strong. Amen. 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 Wena ngathi uyashiywa ngokusemlilweni ungathi uThixo akekho uThixo akakuthandi because uva usemlilweni. Hey ngizothi namhlanje liqonde into ukuba uThixo nawe ikholwe lonto uThixo nawe kuyo yonke iprocess odibana nayo yazi lonto uThixo nawe. Amen. Nawe nje ayi uthe hey Nkosi yami yafuna sike simjonge lo leNdumiso 66 11 ngidila nayo ke ngapha eBhayibheli kule kweziveke ezintathu ajonga verse 10 Indumiso 66 sijonga verse 10 verse 66 verse 10. yebo Ngokuba usicikidile Thixo. ayi usicikidile Thixo yebo Usinyibilikisile njengokunyibilikiswa kwesilivere. Usinyibilikisile oh my Lord njengokunyibilikiswa kwesiliva. Ukunyibilikiswa ngantoni? Ngomlilo. Hallelujah. Usinyibilikisile njengokunyibilikiswa kwesilivere. Yebo qhubeka mama. Andizungena kakhulu ngifuna nje kudlula nje kwesiverses because zibalulekile. Amen. Usingenise emboniselweni. Ubeke uxinzelelo esinqeni sethu. Ubeke uxinzelelo esinqeni sethu. Ubeke uxinzelelo. Amen. Ufake iload. Qhubeka mama. Khona iphathi engichaza kakhulu. Khawuke ngathi uyakuyo.
ukhwelise abantu enhlokweni yethu. Yona part enjoya kakhulu kwezi verses. Ukhwelise abantu enhlokweni yethu. Ukangaphi uthi wena mina ndiyidomet mina andovumela abantu bahambe enhlokweni yami. Uthi ukhwelise abantu enhlokweni yethu. Abantu bahamba phezu kwenhloko yethu. Bevunyelwa nguThixo ngoba uThixo kukhona lento ayakhayo apha kuwe. Wena ngapha ke uyayihindarisha uyayistopha iprocess kaThixo ngoba ufuna ukuziveza umagayi ukuthi amnalo wenqhelo noma ndisindisiwe kodwa akaloku andivumi kaloku baloku abantu badlalele kimi. Amen. Andizuyivuma nje into ukuthi abantu bahambe phezu kwenhloko yami. Kanti uvala iprocess kaThixo kanti uThixo khona into ayakhaya apha kuwe. Uyistotshwa nguwe. Stotshwa nguwe. Qhubeka mama. Singene emlilweni nasemanzini. Uyaphinda lanto. Singene emlilweni nasemanzini, yebo. Waza wasikhuphela endaweni enengemo. Nathi into ofuna uyiqonde ekugqibeleni uThixo ufuna ukuba ukhutshelwe endaweni enenjebo. Nathi noma uyiqonde kuyo yonke obubuhlungu obuvayo, kuyo yonke le process oyivayo engekho mnandi, ekugqibeleni uThixo kayivumela zonke izinto zenzeke empilweni yakho kungoba efuna ukukhuphela endaweni enenjebo. Amen. Ekukhuphela endaweni eyobutyebi. Hallelujah. Amen. Andithi sonke siyabufuna ubutyebi. Andithi siyafuna indawo enenjebo. Amen. Bathi awuvele uphumele nje endaweni enenjebo nje kufuneka uqala udlule through ezizinto. Udlule emlilweni abese kukhuphela endaweni enenjebo. Amen. Ilonto bazalwane kudala indidla sekuyi almost 4 weeks ngoku uThixo ebeke lento enhlizweni yami. Amen. Yoba masiqonde ukuvavanwa nguThixo. Amen. Masiqonde into yokuvavanwa yiNkosi. Haleluya. Ngoba xa siqonda angeke man ube nesizathu sokuyeka uThixo. Xa ubuzwa ukuthi wayekelana ukukhonza, uyekelana ukusindiswa, uthi hayi ngenxa abazalwane bathetha kakubi ngami, abazalwane benza noku, umfundisi washumayela ngami, wathi zonke izizathu eningazibeka. Amen. Zonke izizathu eningazibeka ndizokuxelela ukuba azizuba ngunobangela of anything, aziminish anything nguThixo. Amen. Aziminish anything. Inomelo iqondile ukuba zonke into ezenzekayo empilweni yakho uThixo wakha wena ukuze ube yilegolide ayifunayo. Amen. Amen. Ezi zinto ezibuhlungu ezenzeka empilweni yakho azenzeki ukuba zikuchabalalise but zikwenzenzeka ukuze uThixo egqibeleni akukhuphele endlebeni. Ayi uthenga lokhu uDavide uYehova umalusi wami uthi undikhaphela ezindleleni zokulungisa. Uthi ndidlula phi emfuleni wethunzi lokufa abese ivela kulaa ndawo ukuthi andise emadlelweni aluhlaza. Kuyo yonke lento sidibana nento ezizoyikekayo ekugqibeleni usisaphi emadlelweni aluhlaza. Amen. Usise emadlelweni aluhlaza ekugqibeleni endaweni enenjebo. Uyayikholwa nalonto. Amen. Uyayikholwa nalonto. Kumele uhambe nalonto namhlanje. Kumele ubambelele kulonto namhlanje. Haleluya. Amen. Ubambelele kulonto namhlanje. Uyamkholwa na uThixo ukuba unawe. Uyamkholwa na uThixo ukuba unawe. Amen. My Lord, ngicela sike sithandaze. Sike simbonge uThixo. Babe egameni lika